Гӕдиаты Секъайы фырт Никъала уыди ӕссӕдзӕм ӕнусы райдианы Ирыстоны революцион змӕлды раззагдӕртӕй чи куыста, уыдоны нымӕцы. Революционер ӕмӕ сырхпартизан, уый активонӕй архайдта гуырдзиаг ӕфсӕдтимӕ ӕдгӕрзтӕ ныхмӕлӕуды, Хуссар Ирыстон гуырдзиаг меньшевикты къонтролӕй ссӕрибар кӕныны тохы, советон хицауад ӕрфидар кӕныны. Фӕстӕдӕр уый дӕр Санахъоты Матейау сси прокуратурӕйы кусӕг ӕмӕ Хуссар Ирыстоны сӕйраг паддзахадон архайджытӕй сӕ иу, кӕцытӕ ӕвӕрдтой Хуссар Ирыстоны барадон системӕйы бындур. 1931 азӕй 1925 азмӕ Гӕдиаты Никъала бацахста Хуссар Ирыстоны автономон областы прокуроры бӕрнон бынат, ахъаззаг ӕвӕрӕн бахаста прокуратурӕйы системӕ саразын ӕмӕ сфидар кӕнынмӕ. Гӕдиаты Никъала райгуырд 1890 азы сусӕны мӕйы ӕстдӕсӕм бон, литературӕ ӕмӕ рухсад дӕсныйад хуын кӕм уыдысты, ахӕм бинонты хсӕн. Йӕ фыд уыд Гӕдиаты Секъа, ирон литературӕйы классик, бындур ӕрӕвӕрдта национ прозӕ ӕмӕ поэзийӕн. Никъалайӕн йе фсымӕр дӕр уыд курдиатджын Гӕдиаты Цомахъ, кӕцы ссис зынгӕ поэт, прозаик ӕмӕ драматург. Рухстауӕны ӕмӕ сфӕлдыстады уддзӕф цы интеллектуалон тыгъдады ӕлдариуӕг кодта, уым хъомылад сарӕзта фидӕны паддзахадон архайӕджы дунеӕмбарынад. Ирон интеллигенцийы хуыздӕр традицитӕ ӕнусты сӕрты айсгӕ Гӕдиаты Никъала уӕзгӕ ӕвӕрӕн бахаста уыцы азты прокуратурӕйы интеллектуалон потенциал аразынмӕ. Йӕ ахуырадон фӕндаг уыд уыцы рӕстӕджы ирон интеллигенцийы минӕвӕрттӕн типикон. 1905 азы ӕнтыстджынӕй фӕци ахуыр Дзӕуджыхъӕуы дины училищейы, стӕй йӕ ахуыр адарддӕр кодта Александровский дины семинары. Дины ахуырад райсгӕ 1909 азӕй фӕстӕмӕ райдыдта аргъуаны службӕ кӕнын Санибайы ӕмӕ Хъӕдгӕроны, фӕлӕ йын революцион цаутӕ бындуронӕй аивтой йӕ цардвӕндаг. 1918 азы Никъала аргъуаны службӕ ныууагъта ӕмӕ раивта Тырсыгомы райкомы партион куыстмӕ, уым йӕхи равдыста революцион змӕлды активон организаторӕй. Уыцы рӕстӕджы уый сси Хуссар Ирыстоны революцион раныхӕсты раззагдӕр архайджытӕй иу, сӕ нысан уыд Хуссар Ирыстон гуырдзиаг контролӕй ссӕрибар кӕнын. Партийы комитетӕй уый ӕрвыст ӕрцыд Ручъы районы растадонтӕм фӕлтӕрдджын революционер Дзаттиаты Алыксандримӕ. Уыдон ӕрлӕууыдысты Хуссар Ирыстоны егъау гӕрзифтонг сыстады сӕргъы, йӕ нысан уыд советон хицауад ӕрфидар кӕнын. Сыстады кульминаци сси 1920 азы ӕстӕм июны Цхинвалы Карсанты хӕдзары балкъоныл цы историон митинг уыд, уый. Митинджы президиум сарӕзтой Карсанты хӕдзары хуссайраг фасады балкъоныл, ныр у МВД-йы агъуыст. Уыцы ӕмбырд расидтысты Хуссар Ирыстоны ӕппӕт зӕххыл дӕр советон хицауад ӕрфидар кӕнын. Революцион комитет раст зӕгъгӕ уыдис Хуссар Ирыстоны фыццаг барджын ӕмӕ гуырдзиаг сӕрибар структурӕ ӕмӕ йын уыдис егъау историон ахадындзинад. Куыд ревкомы политикон комиссар, афтӕ Гӕдиаты Никъала йӕ къух ӕрӕвӕрдта советон хицауад расидыны бардзырды бын. Растад куы нӕ пырх, уӕд ӕй бахъуыд Цӕгат Ирыстонмӕ иннӕ растадонтимӕ ацӕуын ӕмӕ уыцы аз ӕрлӕууыд Цӕгат Ирыстоны ревтрибуналы сӕргъы. Йӕ мысинӕгтӕ 1917 1921 азты цаутӕ ӕвдисынц Ирыстоны ӕхсӕнадон-политикон царды тыхст атмосферӕ ӕмӕ ирон адӕмы дихдзинады ныхмӕ тохы авторы сӕрмагонд позици. 1931 аз байгом кодта Никъалайы карьерӕйы ног этап Хуссар Ирыстонмӕ рыздӕхт куыд паддзахадон архайӕг, афтӕ. Бирӕ азты дӕргъы уый ахста автономон областы разамынд системӕйы сӕйраг бынӕттӕ юстицийы адӕмон комиссар, областы тӕрхондоны сӕрдар, областы прокурор, мидхъуыддӕгты адӕмон комиссар ӕмӕ Хуссар Ирыстоны автономон областы Централон ӕххӕстгӕнӕг комитеты сӕрдары хӕдивӕг. ВКП-йы уӕнг уӕвгӕйӕ уый зӕрдиагӕй архайдта советон паддзахадон цардарӕзтыл. Йӕ бирӕпрофилон архайды ххӕссыд зӕгъӕн ис ӕмӕ ӕрыгон автономийы барадон ӕмӕ административон системӕйы ӕппӕт къабӕзтыл дӕр, ӕмӕ уый дзурӕг у партион разамынды бӕрзонд ӕууӕнкыл ӕмӕ йӕ профессионалон миниуджытыл куыд разамонӕг ӕмӕ юрист, афтӕ. Никъала уыд, бӕрзонд бынӕттӕ чи нӕ агуырдта, ахӕм зӕронд формацийы рухсы бадинаг интеллигенты фӕлгонц. Паддзахадон бынӕттӕ уый ахста йе мкусджыты ӕууӕнчы ӕмӕ ӕнӕмӕнгдзинады тыххӕй. Областы прокурор суӕвгӕ Секъайы фырты фыццаг бонтӕй фӕстӕмӕ ферох кӕнын бахъуыд йӕхи сӕрмагонд царды рӕстӕг, зындзинӕдтӕй нӕ тӕрсгӕ Никъала ӕнувыд службӕ кодта. Хӕдбар адӕймаг областы ахсджиагдӕр проблемӕтыл ныхас кӕнгӕ, арӕх принципиалон ӕмӕ фидар позици ахста, Уый тыххӕй не рбалӕууыд Гӕдиаты фырт гуырдзиаг НКВД-йы репрессивон системӕмӕ, уыдис тынг ӕвадат ӕмӕ зындзырд фигурӕ, ӕмӕ йын уый фӕстагмӕ йӕ бынат фесӕфта. Закъоныл фидар хӕцыны тыххӕй йӕ йӕ ӕнӕсӕттон ахаст ӕркодта ӕфхӕрӕг органтимӕ быцӕумӕ ӕмӕ йын фӕстагмӕ канд йӕ бынат нӕ, фӕлӕ ма йӕ сӕрибардзинад дӕр байстой ӕмӕ Гуырдзыйы паддзахадон ӕдасдзинады управленийы хайады ахст ӕрцыд. Гӕдиаты Никъалайы трагикон хъысмӕт ӕвдисы 30-ӕм азты репресситы ӕгъатыр ӕцӕгдзинад. Никъала йӕ лӕппуйы бонтӕй фӕстӕмӕ революцион змӕлдимӕ баст чи уыд, уый репрессигонд ӕрцыд 1937 азы, ома контрреволюцион архайды хайад кӕй райста, уый тыххӕй. Аххосджын йӕхи нӕ банымадта ӕмӕ фӕдысгарӕныл йӕхи дардта намыс ӕмӕ лӕгдзинадимӕ, йӕ зылындзинӕдтӕ цӕхгӕр аиварс кӕнгӕ ӕмӕ йӕхи аххосджыныл нӕ банымайгӕ. Уымӕй уӕлдай удгоймаджы культы уавӕртӕ уый дзырдта, зӕгъгӕ, нӕй гӕнӕн Сталины Хуыцауы бынаты ӕвӕрын. Гуырдзыйы ӕхсӕны номхыгъдтӕм гӕсгӕ тӕрхон ӕххӕст ӕрцыд дыккаг бон. 1937 азы 25 июны йын стӕрхон кодтой иууыл стырдӕр ӕфхӕрд. Гуырдзыйы ӕхсӕны номхыгъдтӕм гӕсгӕ тӕрхон ӕххӕст ӕрцыд дыккаг бон, 26 июны. Мардӕй дӕр ӕй кӕм ныгӕдтой, уый уыди сусӕггонд. Фӕстӕдӕр Гӕдиаты Никъала реабилитацигонд ӕрцыд Советон Цӕдисы Сӕйраг тӕрхондоны ӕфсӕддон коллегийы уынаффӕйӕ. Уголовон хъуыддаджы куыстад ивд ӕрцыд, халындзинад сконд ын кӕй нӕ уыд, уый тыххӕй. Гӕдиаты Секъайы фырт Никъалайы ном мысынӕн у репресситы трагикон дуджы ӕхсӕнады ирон ахуыргонд фӕлтӕры минӕвӕрттӕ сӕ принципты тыххӕй цы аргъ фыстой, уый тыххӕй. Йӕ цардвӕндаг революционер ӕмӕ советон хицауад аразӕгӕй политикон репресситы амӕттаджы онг ӕвдисы ирон интеллигенцийы ӕнӕхъӕн фӕлтӕры хъысмӕт. Национ интеллигенцийы минӕвӕртты хъысмӕт уӕлдай мастдӕр разынд, уыдон канд сӕ цард нӕ фесӕфтой, фӕлӕ ма сӕ адӕмы историйӕ дӕр ахахх кодтой дӕсгай азтӕ, сӕ культурон ӕмӕ интеллектуалон бынты ахсджиаг хай дӕр айстой.